Jing le ni chon sa, jing mo mo. Pastor pa jong, sa, hi chai ro ta. Ta me khat na. Hiche hi bong noi tah tah. Um bo do. Tui tui. Tui e. Vaichang mai bu bang he. Bu sunga hi a he bu bang he tai. Pastor pa to. Va hon hi e. Mai. Ahi. Pen na thinglhang gam tia chu. Kolbu lei la ho ka va hon he. So he kolbu hin. Numei, numei. Ai, pastor pa in. Vaichang mai chu. Goi keh tan hi. Tui tho di hi. Hamin jep lou lai hi na. Tui um chat di hi. Vat jep da. An tui mo lou di hi. Anam hi chu ka du di san hi. Vaichang mai mukbang. Tuni hi chi ding mo mo nga hi el gam hoi lang ka jut na hi. Ka le hin te sing e. Tui tui. Tui e. Vaichang mai bu bang he. Bu sunga hi a he bu bang he tai. Ang kap dan ang. Hi, pana he. Pathen in mabana phatthei eiboh uva, eipanpi uva, changlam in hihen lang, thempi ho jong lolhinna, ahilou le, ahung khoiya, ahung phatna damtheina dingin. Bonchakei vang kivil jou pon tin na. Tua hin nasei bang chun. Hingseng kikhel ti neilou, kahinnau, kadamnau, kahung konnau le kakile kitna diu. Kahinkho uva thunei le vaihom a eiumpi, vailhonpi jing u Pakai Pathen nangma nahi jal jeh in namin theng kathangvah e. Tuni nikho in, nikho phatah nangman neipe in, nikho pha nangman neisempeh in, tunia el gam hoiya nalhachate, lou mun, lou buh te ho chonlut thei a neikoi jal jeh in namin theng kathangvah e. Tua hi pastor pa toh lou ho ga vet le le hon hi. Ama jong gin ngai ta, Mongbung a kona hung ahi. Pan tho ta, lam jo jong khohsa lou hi ama hi. Pastor hi vang a boisah lou hi. Lou ho hi. Vet le le hon hi. Tua hi Solomon, el gam hoiya Solomon. Houpu, ama lou buh a kache hon ding ahin. Kolbu jong, changmai jong, ana koi ding uva kisei hen, na koi diu hen, na koi lou diu ham, jou phat le na vet diu e. Ahom keu jong maithei, lou maithei. Hiche laiya buh vale le a ho kache hon ding ahi. Hiche laiya ho. He, hiche pa ha. Henge. Kolbu ho chu hoi thei na. Chu hoi de be. Lou neinu nge. Changmai jong hin choi. Lou neinu hin changmai jong hin choi in. Tua hi buh sunga ho sana bego mol tua chu um ahin. Ahi. Chi joujam ti ho chu tai. Chu hi joujam ti ho chu nahet kha leu. Ana ve uvin chu. Joujam pa ti ho na. Hoiya, hoi. Hoi, bendi. Eipa va bendi. Choi vang saman. Chule lou bu ang dustbin um mai. He, cha chu bu sung. O pute, lou bu ka lhung in tua hi. Changmai chu la. Changmai. Chi khu tua hi, changmai hi. Ka neh diu ahi in, lai ang khun um nalai in. Lai ang hin, lou nei nu i ham khat ati ni pi ham ka hepon. Chi ang khu ka neh diu. Isi sana bego mol tio chu hi. Kihong da lou lai hi. Lou bu in chi lai hi, bi na ka sa, um na thei jong hi lou ati in. In tabang bang in ana sa e. Bol hoi le bu ang tin he. Kan dok dok. Khala ga. Ki o. Ta hi. Kolbu, kolbu. Pastor pa to. Lou ga chot le le na. In nei nu in. Kolbu neh ding jong hin koi doh in. Ta hin neh ding tan hi, ta hi. Ma la gollhang theng san a gon. Nunga jang nei kha lou lai. Yo. Ni hano. Khai bo, khai bo. Ai, dutcha. Dutcha ki um lai ta he. Thinglhang. Lou bu a cha ki um hi che. Ai, cha che. Cha che en lha ta. Tui ti bang he la. Se. Tui in te. Mei ang hoi le ya. Langa. Neh ding. Hello. Tui e, tui e. Na got lou bang e. Ulhengboy, Ulhengboy chunga sangtah in kipa thu sei ve. Jing le ni chon sa, jing, jing. Nei nun cha hin hom kit tan he. Ahin. Atui dan dan hong ko ta mui hel leng e. Special la, special he. Coffee la. Coffee tabang a gel. Coffee tabang a gel leng di dan tui e cho nam he. Tui dan dan cho. Mol thet leng. Tabang he koiman amo don lou he. Nti lou na pastor pa. Ngailut ta lou. Alim, alim yang kho tui ke. Tui di yang. Pame. To yang to ngap lai te. Va lup. Lup mu na khet yang ta. Ka he. Val le leiset sima hingjing kikhel kit neilou, ka hinnau, ka damnau, ka Pakai u le ka Pathen u, hingjing Pathen nangma nahi jal jeh in namin theng ka thangvah e. Hinkho nikho khat nangman neijop be peh uvin, nikho pha nangman neisem peh uvin, tuni nikho a jong iti a jong hiche lai muna kimuto khom kha hi hih jong uleng he Pa o. Nangma in kimuto khom thei a nangman neikoi jouva, keima kahi in, chutah le Thangboi ahi in, lou neite, Ulhingboi agon ahi in, lou muna, lou buh muna kimuto thei a neikoi jal jeh uvin namin theng ka thangvah e. Hiche kahin chutlutna lou mun te ho hi nangma in phatthei boh dingin tin ka taovin. Muchi chivo ho jong nangman phatthei boh dingin tin ka taovin. Lou neite jong nangma in phatthei naboh in, lou avat uva konin nangma in buina le hahsatna ho toh nangman nachom khan in, Jesu kha kitoh kha ho toh nangman nachom khan in, lou natong jom jing thei a hinna damna mantam tah napeh ho jal jeh in namin theng ka thangvah e. Hei, ta he. Pastor pa toh. Lalgamhoi houbung secretary pa lou kache hon ding ahitai. Hile Pa Solomon lou malchong hoi thei na. Olbu jong. Lai puna hi talou secretary pa lou. La kuna ta. Malcha ho hoi ma malcha hoi thei. Athing chun nali. Choi he begul. Choi thing he e thing, thing, thing. Lampang lang chu hoi jep to kilou kit ni thing chu. Hoi a. Hoi he. Nang chu. Chule chang chu tampi nei ve. Chang cha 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 cha. Ke hei pi chang. Ode chang man hin ti. A chang man le tam pa. Chang lei. Thinglhang. Ha? Tilang a sisi khu na. Gal a ho sisi khu. Nai mong mong tho ta hi la na. Na vat mat lou tau bo vat hi la. Kum kit le kimat di ta na. Lang lang ho hi kum kit hi di na. Ati ti le, kei lampi di hi bui mong mong lou di hi la na. Boi lou. Khu vei to, chilai hi hi kit le. Ni ham khat ka atu. Nang khat. Athou nan ti. Chilai, chilai, khu vei le, chilai na ba no va le, chilai ka lampi chu kum ni ka chu he ma ma di le. Secretary pu bu he che. Ana sat dan ni thing pe a sa a chu. He tao. A chang jong hoi a, am pe am hoi mo mo chang ho jong. Chi houbung secretary pu loinu. A bu u jong hoi. Sonpi ho jong chi pai ga bol. Chi chapa hi. Fit gu ma dinga ka va u. Lou ni ho. Chi houbung secretary pu he. Thing pe ve vin thing pe bu ong. Bu ong thing pe hoi thei a hoi thei. Lang kol bu hon kit e. Hai thei chu lin na lom lom e. Che, lou nei pu. Baba. Thik cha baba. ঠিক আছে, একদম ঠিক আছে। লরি না আছে। Nangho kona kamu thei jin, Pakai min kipa thu kahin sei. Pathen in hiche lou mun hi, nangho jouse phatthei boh hen lang, lou nei te jong phatthei boh hen lang. Muchi chu bou jong Pathen phatthei boh a, kum hin tin le, ga pha hin sua a, eiho kineh holna uva, kum khat a dinga neh ham le. Imu theina ding uvin, Pa Pathen koma, Pathen phatthei boh channa dingin, taona hin mang ta kana. Ka kipah uve hingsing ka Pathen u Hepa, na lungsetna nangman neichan uvin, nikho pha nangman neisempeh uvin. Tong thei a, tham thei a, hinna damna nangman neipeh uva, louma te ho jong, tohna thei dinga nangman phatthei neiboh jom jing nalai jal jeh uvin namin theng ka thangvah e. Chulai na lhachate, insung nangman phatthei naboh in, louma ahin ngaito uva, ahin vat uva konin nangman na umpi in, boina le hahsatna, kisukhah kitohkhahna ho toh nangman na chomkhan in, tuchan a tong jom jing thei a nangman na koi jal jeh in namin theng ka thangvah e. O, langa ho. Ato langa kona ho. Kong kipat hona. Hita lai bu hu kan ho pa hona. Ta. Kong hona tua. Hei ti ka kal to kit hona hin. Tilai a. Bu a ho. Ka chi hon di hi. Tua hi. Thinglei a. Ka kal to hon hi. Nom vang anom tho e, to ngen, to ngen. Hilai bu a kona ho. Ka kipat hon hin, ka che suh hon hin. Tua hi kong kal to kit hon a. Lai bu ho. Dona ka sem kit hon de he. Ahile upa pu te lou he. Ei ha. Elgam hoiya upa pu te lou hi. Kolbu kigol mat jing. Chang. Chang. Chang hoi tho ve na. Chang jong ahoi e. Chang hoi. Upa pu te a. Adup set. Sang jong sang tai. Chila. Che vai chang mai. He che vai chang mai. Lai bu a ho jona ka sem kit hon da tai. Bag ho ka la hon a. Ka che phe hon de tai in langa. Hiche lai a valley le hi Songbum lah hi. Dimapur hi. Pa lum pulo. Ha? Asang, asang hi ipi thing ham? Phet lou hai chi ipi thing ba. Phet lou pe. Thei hi le hoi tho in tun. Chang mai hi. Lai sung hoa kona ha. Thei ta sa. Kikho su jing la che. Lai lang pe. Mu chi hoi, mu hoi mo lou hoi. Lang ho ang chi han lou de te. Pam na thei va le. Lang ho. Ang kho lou. Ade na de thei chi lou ang ho. Bal a chi changkha, changkha du du a. Ai bal. Tu hai malcha hoi thei na malcha cha. Kiring ki ti hotel malcha. Hi a. Lang hi kit le. Pa James lou ahi e. Thing ho ma, thing hoi te na. Thing ho. Lou nei te vang pon ka chi ha. Nga mu ho pa hon hi e. Thing vang chum number 1 hi e. La he. Ha. Me de ko ho lon la chemcha jong. Akona kichai ro ta. Pastor pa. Gotoi ka hol hon hi. Nilhah me di. Lai lah dung hoi. Gotoi ka hol hon a tua hi ka khe hon ding. Nanga ka pu hon le tai. Pastor pa jong. Asa. Khe chai ro ta. Ta me khat na. Ei, cho hi. Aho. Me khat na mu jeng in. Thim pang la sing gotoi ka hol hon hi. Pastor pa to tuni lou nil thum ho ka chut na hon chu. Tu hin ka kile hon tan. In langa ka chi hon de tai. Chomcha hon le. Ina vet chai diu hinte. Muchi ho hen lang. Pastor pan muchi ho phatthei bohna ho. Ana veu te guys. Bonchauvin damsel tauvin. Tua hi lhilhing cake sem. Pastor pa toh ka neh kit hon ahitai keinin. Ka chen lou, pute lou a, kolbu ka neh u chu kei su chu. Them e. Lou mun te ho a, vaikon jing thei a. Pute. Pa Pathen thangvahna ka pe in. Lou mun ho Pathen phatthei boh a. Lei ho Pathen phatthei boh a, muchi chi ho Pathen phatthei boh a. Eiho jong Pathen phatthei boh i chan uva. Lou ma te ho a kona kihinso theina dinga Pathen in phatthei bohna ding uvin na. San jong le, lou mun Pathen phatthei boh channa ding uvin. Pathen jong si bol thei, phattheina jong ei boh thei u. I dei ngai ho ei kiti Pakai Pathen koma taona hin man kate. Van le lei sima, keiho jouse sim uva hing jing kikhel ti neilou. Pakai Pathen nangma ni hi jal jing manin thing ka thangvah e. Tuni. Hostel lou hi chim mal cho jong hoi chi. Lou ho. Hoi muchi ho jong. So. Tian tho jo na. Tian. Lou ho hoi tin nom thei chei. Ka hung chut lut na na na. Taona i man khom uva. Pathen koma muchi chi bu ho phatna ding le eiho dam theina dinga. I thum vai tao ding chu poimo pen in ka gel in. Nang lou a ni man man bo kei sa ang ka da ha di chan hon hita. Hung boi bu a hung le a kun na in. Ang na hi in. ti hile, kipa me in lo ma ha, Pathen phatthei boh in tin, atam ding ho jong Pathen phattheina boh uvin chu tahsa dan koma natoh jing uva. Khatvei teng le kum hon lang teng le Pathen phatthei bohna aga. Eiho atulut in alou lhou in pang jong leu hen aphatsah ding le adamsah ding chu Pathen ahi jeh in Pathen koma panpina thumna taona hi mang kate na. Pa le leiset sema hingjing kikhel ti neilou Pakai Pathen, nalungsetna ti ho nangman neichan uvin. Chu hita in, lou mun lhung thei a ikoi pau Pathen thangvahna kahin pe in, kei le Thangboi jong kham kham kang kalson hung in, lou chu na chu itong uvin, lou ivah uvin, muchi chu ivoi tulut uvin, ilou them uvin, ahin aphatsah ding le aga lolhin theina dinga chu, anei, athaneitu chu, phatthei boh chu Pathen a kona ding bou ahi in. Hichun ikimbol thei Pakai Pathen phatthei boh jeh uva chate dinga ip nei ngeilou Pakai Pathen koma, hingjing Pathen koma chun thumna le taona hin mang kate o. Kakipah uve hingjing, ka Pau le ka Pathen u hepa, nalungsetna nangman neichan uvin, kei kahi in Thangboi ahi in, nangma in nalungsetna nangman neichan hon in keini jong Elgam hoiya umna houbung mitheng te ho, lou jao te ho chun thei a nangman neikoi hon jal jeh in namin theng kathangvah e. Amen. Chulaiya Thingnu lou hi, pai go lou. Thing ho hi e. Uchi hoi he. Henge. Tou thet jing. Anom e. Khul vang khul tho ve. La no. Pi ho nom thei na. Tabang ahi. Pastor pa jong kiham bol ta. Va ahi. Lampi vang nom pon. Hijongle ma Pathen natong hi jal a hi. Kiham bol ta. Lam jot jing hin. Lou jao va. Phatthei boh dinga va ahi. Elgam hoi khom mite. Tua Memeng teni na. Tampia. He. Mani. Hoi he mani lou na. Kolbu ong ve vin hei ha. Van lang hi. Asang lom lom ve vin. Athing hon vang hoi pen e. Mai ho lang. Hoi mani lou. Ga vau tan ni. No, lo lang ti gal mu ta. Chu, chu la. An a bu khu na. Thingphung le chat bu khu. Ahoi e, muchi chu vang. Lo kho ne. Hiche bu ta. Bu chu ate chu kem jong hoi ta do hon hila. Chi lou nei teni. Lou nei teni kilungto tam hon. Kem me. Hello. Sabi esa. Innei teni a kona ducha changmai, vai changmai, kolbu jong khe hon na la em. Lou muchi hon jong hoi e. Changmai jong kan pan hon tan. Lou nei teni jong hong phal hon e. Pathen in phatthei boh hen. Sir pa nang du tho ve. Changmai jong ngan chit jing e na. Damna napeh uvin, lou ma te ho na jun jing thei uvin na. Pathen i thangvah uvin, keini jong, atlou hin gal sam pum hi jong le. Lou mun te ho kahin chunlut thei hon in, Pathen thangvah uvin, Pathen phatthei boh i chan na ding uvin taona mang u hitin na. Hiche ding chu hung hi pen in tin hung kalson lona hon hi. kakon nau le kakile kit na ding u, nangma nahi jal chun namin theng kathangvah e. Tua jong kahinkho uva, thunei le vaihom a eiching uva, eiveng uva, eilhonpi jing u, nangma nahi jal chun namin theng kathangvah e. Kahinkho nangman neipui uvin, nangman neilhonpi uvin. Itia jong chulai kimuto khom kha kahipouve hijongle, nalhachate ni in lou mun dinga nakilhen hun a, lou ana bolna hun mun a, nangma phattheibohna ho kadon nom jiu le, nangma kona phattheiboh kachan theina ding uvin, kei kahin, lhachapu ahin, kahung kalsong hun in, hiche lai lou mun lhung thei nangman neikoi hun tah jal chun namin theng kathangvah e. Amen. Ahile. Che ta he na. Te na. Damsel hun. Lou noi teni hi, mani hi, lou noi teni. Lim nga kila deu hi. Koi cho. Me, me teni. Hung phal ahi chu. Ahung phal tho ve. Chang hong hoi. Bal ho jong hi. Bal. Eiho pao a bal, kol pao a kachu. Kol pao a bal kiti chu phalou hin. Ahoi e ga tu dan cha. Bu lampi jotna. Ai, aieng, aieng. Haldi hi cho. Cho haldi. Si lou neinu. Lou neinu pi bol hai mo. Hampa umlou chu, hampa umlou chu hung ta. Se lou nei pa ma ma ron. Ei, ham, sami a hon hon kit ta ha. I ding u chu Pathen ahin na. Eiho in ibol thei chan ibol u ahin, abana, aphat thei ding le, adam theina ding le, ga pha hinso, eiho dinga ikihinso nau hi theina dinga chu, lou ma ho Pathen phattheiboh ichan uva le chun hitabang chu ichan thei diu ahi jeh a chu, Pathen koma, akhansah thei le, ahoina dinga, thunei chu Pathen ahin ama koma chun taona mang u hiten na. Keini jong che pai hon inge. Taona hin mang kate o. Van le leiset sema, keiho jouse sem uva hingjing khel ti neilou. Kahin nau kadam nau, kahung kon nau le kakile kit na diu hingjing Pathen. Tuni chan geiya eipui uva, eiumpi uva, Pakai Pathen nangma nahi jal jeh in namin theng kathangvah e. Lou nei ten, kolboi ni sa ve. Lou nei ten ni. Ai, tuni lou ka chim na, achaina kon la ngai tai. Kolboi ga ne he. Lou nei pa jong, mang hoi a hoi hi, athing jong hoi jin tua hi, gamla iphuhsah hon de ta. Nang noiya ga kun hon hi, aho thui. Aiya. Hita hi, song chunga kilem le le hi. Pastor pa pon tho lheh jing e. Oi che. Lampi namu na, ole man kit tam. Nam nai. Song koma kile lut thei hi. I chop khel le ta hi. Jong got training hi. Loinun hin mu teng le vang hin. Alungsetna chunga lungset ve che di dan. Pastor nu. Lai hi gollhang le len lou hi in. Muchi ho jong hoi. Ama hi sayam cho. Pastor pa toh na lou ka chot hon hi. Na thing hoi che che an da taona kan man hon de hi. Ong vu pong se se jing ve. Ahoi sel in. Acha. Lampi ni kimu na lai hi lampi dan hi. Choi ama lou hi lang ho hi. Hoi e. House pu chak ba. Ma lou ang. He. Mangboi pa lou hi se. Lampi, Mongbung lampi su chu ta hi na. Mongbung lampi chu ta. Nan lainat pil ma hung in tin hung gong dom ni de. Ma lam pu lou he, Mahalon. Hai, hai, hai. Na, na, na to ha. Na, na to ya. Mai he, lou nei pa mi phat ta he, ma house pu cha pa he. Na kisa ko kai na he. Ai, dan he. Cha, cha. Ai, jat jat tu hi chu. Ka kipah e hingjing ka Pathen hepa, na lungsetna nangman nei chanin, itin jong hiche lai a hin ka sopipa. Ka kimuto khom kha pouve hijongle nangma min jal a, kimuto khom thei a, lou mun a, nangma angsunga thum thei, tao khom thei a, hinna damna man tamtah neipe ho jal jeh in na min theng ka thangvah e. Ka kipah e hingjing ka Pathen o, na lungsetna nangman nei chan uva, adeh sena hiche lai a lou neite, insung mite ho nangman phatthei na boh in, lou na hin toh pat uva konin nangman na lhonpi in. Kisukha kitohkhah na thei ho, boina le hahsatna, gol le tang la na tohna uva, nangman na chom khan in, lou mate ho, jon jing thei a, tong jom jing thei a, nangman na koi jal jeh in na min theng ka thangvah e. Pa mo mo nge pa, Pathen in phatthei na boh a, nangni jong. Chang jong tu, thing jong tu, kolbu jong tu, tame ba lo. Lou nei pa han ka dalha kit hon tai. Ai chu. Mi lang hin malcha lai dan a bo tam de. Sei na. Loinu ho. Ti malcha chan na sei. Ka den. Malcha lai bol bang tai la ma. Thi nga maha jon. Malcha jong maha jon ve ta bang. Ha? Thing doh doh. Atah hung doh pan nai ta chu la chi ta te. Ma lou jong hoi e, jim lou thing hoi ve ve na ka te. Thing a thing chu. Henge. Changkha jong na sei. Malcha ho jong hi. Pathen phatthei bohna hi. Bal ho jong. Jong mu lou ha. Anjang. Den. He, lou nei pa he, hin ve tong lou nei pa. Ama khoi, he, namaste. Ya ha. Mehola. Ma he lou nei pa. Mu chi hong hoi. Kipa me, lou mun tah ngel chun lut thei a, lou nei te toh chan hi jong le, lou a kimuto thei a, taona mang thei ding ngai koi pa, Pa Pathen thangvahna ka. Pathen in insung mite damna pe in tin, chutah le lou mun, mu chi chi bol jong Pathen phatthei boh in tin, Pathen phatthei boh channa ding din taona hin nung ka ti a. Ka kipah uve, hingjing ka Pathen u hepa, na lungsetna nangman nei chan uvin, kei ka hin lhacha pu ahin, hiche lai James te lou mun chun lut thei a nangman nei koi hon tah jal jeh in na min theng ka thangvah e. Amaho jong damna, hiselna na pe in nangman na umpi in na lhonpi jing in, lou a vat va konin, kisukha kitohkha boina le hahsatna ho toh nangman na chom khan in, lou ma jon jing thei a, tong jing thei a, nangman na koi jal jeh in na min theng ka thangvah e. Chuva, hitia chu, keiho dinga ka kihinsona ding uva, ning sela ka munau hi theina dingin nangman, hiche lou a kona phatthei nei boh dingin tin ka tauve. Muchi chi vo ho jong nangman phatthei boh a, asuse thei natna phalou jat chom chom le, ganhing, gancha ho a kona asuse thei ho toh Pakai nangman nei vendoh pi dingin tin ka tauve. Muchi chi vo ho in jong, angaichat u, gotwi daitwi hi henlang, nisa lha thah hi jongle, angaichat dungjui uva, khanlet dungjui uva, nangman nei pipi jing ding uvin tin ka tauve. Hitia chu hin tong ding, hin tham ding, insung mite ho nangman phatthei boh a, tahsa damthei, lhagao damtheina nangman pe a. Kum nung kia hin tohna ding uva jong kisukha kitohkha, boina le hahsatna ho toh nangman chom khan a. Kipah le thanom tah lou ma hi lhun jing uva, toh jou jing thei ding nangman in phatthei boh dingin tin ka tauve. Hiche lou mun ka lho uva, hiche lou ka lho uva kona hi ka inchen uva kidudoh a, ka inchen uva kiledoh kit na, ka neh diu lhing lhing sela ka mu theina ding uvin hiche lou a kona phatthei nei boh ding uvin tin ka tauve. Changmai chu thang, ga ven na, nan chu. Ipi. Ko hi chu. Choi, choi. O ngim pen ni na. Chan tu chan na. Nge sawa saw chu. Nei pa hi thing hoi. Bu ha. Di hello kol bu. Pa. Ne ding ho. Changkha. Oh. Hin gei lang thing le tan ti pai hun in ka tin na. Ama jouse bol thei Pakai Pathen ahi in. Mu chi chi vo ho i tu uvin, lou i vat uvin. I bol thei chan u mihing in i bol uvin ahi in. Ahoi aphat ding chu Pathen khut a kingai ahi in na. Hijeh chun Pathen lunglhaina i hol u ngai jin. Pathen in i ngaichat u chu he nai hijongle ama koma i thum a i tao diu chu Pathen adei ahi jeh in na. Thumna le taona, Pathen phattheiboh i channa ding din taona hin mang ka tin na. Ka kipah uve, hingjing ka Pathen Ahepa, na lungsetna nangman nei chan uvin, hiche lai lou mun lhung thei kit na, hinna damna man tamtah nangman nei peh a, lou nei te jong nangman phattheina na boh jing jal jeh in na min theng ka thang. Kan lopa di lim kong kikap di kan thot pa he. Athing mu chi hong ahoi. Tua hi upa pu hin, upa nu hin, tua hi. Thinglhang pa energy drink. Energy booster. Ka chut hon na. Hiche hi bongnoi tahtah. Umboh doh, umboh tiu na. Hiche noi chu he. Kidang tah khat chu api mo man lang. Api san jong le anoi tui hi kang te te. Ti chu vitamin um te te hi. Damtheina le hatna pang te te hi. Ti chu sui lou he. Bongnoi kidon jia he. Ei, neh ding hin damdoh kit ve. Jani le tuni he. Upa pu te lou va, upa pu te lou he. Patna le jona ka man ji hon hin. Dut hi hi jing. Hung thei kit na nangman nei koi jou va, kimuto khom thei nei koi jal jeh uvin na min theng ka thang ve. Na phattheibohna simsen lou nangman nei chan ho jal jeh uvin na min theng ka thang ve. Chulai a ka lhacha te sung nangman phattheina boh in. Lou a hin vat va konin, nangman na umpi in, kisukha kitohkha, boina le hahsatna ho toh nangman na chom khan in. Lou ma te ho lhung jing thei a, tong jing thei a, nangman na koi jal jeh in na min theng ka thang ve. Mabana nangman umpi a, lhonpi jing pi a, atoh athamna te ho va jong kipah le thanom tah a, atoh jou jing theina ding uvin tahsa damna le hatna nangman pe ding in tin ka tao. Cha in na phattheibohna ngaicha in, ei huhhing uva Pakai Jesu min in ka tao ve. Go ma. Nang mu nai mo. Go Kares. In nei pan kot a hin hong e. Dan ha. Lou nei pa. Ani nom lou jo a chu tuni ka hung kit nan chu. Taona ga mana. Nga lai su pai di. Lou na ji ji han dan chu na. Lou nei pa, lou nei nu. Ani. Ka kipah uve, hingjing ka Pathen u, Hepa na lungsetna nangman nei chan uva, tuni nikho a hiche lai mun a, lachate insunga, ahilouva le lou mun a, kimuto khom thei a, nangma angsunga, ka dei ka ngai ho, ka poimo ho thum thei nei koi jal jeh in min theng ka thangvah e. Boi lou chu. He hente lou hi, Kolbung sei chu vaichang mai hi kit tan e bempa. A lou hi le na le ni. Se bu. Mai ga jam na diang sim. Ni se ki ni. Ma ki vei va ne. E se mai hung ga te lai. O mai li ni se mai li. Mu bam. Ti lamkai te ni. Lou chu mu chi hoi hoi a hoi chu. Tunia vlog te chan chu tante damsel tauvin. Sia. Than. Ha? Pai ta le. Mal chu pom ga mu. Ana sei, babre. A lia hai mal chu pom. A ti vo he ka ti. Mal chu ma don he. Pa he hen lou he. Malcha, malcha. Jing me. Lang hi le. Gollhang pagin te lou kit na le na len mo lo.